Usumbut Menteri Rangba kejelah Umar Sniawbhalang dhar ha kalai photrek jemang arjar punriu. Ula pli ya Kerilang College ha ke Shnong Mausau, South West Khasils District. Kabala tei la katuk anisnam lingba ke jingshim jingkit kli jong Kerilang Education Society. Ke jingpli ke college kalong shisha ke jingkit khu ya samla puli jong kathan, Shiliang ke bala pendep ya ke matrek ha ke bakim dan kamshu balik puli syagi jaka bakham sejngai. Hagani ke sengi la edon langru do amili kathan ba Rintan Tongkhar bolong presiden ke governing body ke kong AL Maulong deputy commissioner South West Khasil district ba Bijerwa superintendent of police Dr. KK Nongsit secretary ke governing body president ke HFU ba commander Shangpliang lembat kebe di ke founding members ke samla puli ba ke nohingkai ke college ba kumju ru ke khna school ba ke paidbah kathan haba ajingkren uba Sniawbhalang dhar ulai kublai kerpang ya ka kor yau pnyau kabla ai ke jaka bantei ya kini ke jaka puli ka ba he kamba san ika ai ulai kublai yoba riniktan lingdo halor ke jingyo i jinga jungu bantei ya kini ke college bar ke jingla jungu banlum ya ki rang ba ke bla no jingerap da ke pisa ban kershan ya kini ke college na kalyang ma Sniawbhalang dhar ula no jingerap ru san lak tingka ba la kular ru bon unsa jingerap bantei ya ke jingker fencing habro Saudong jeng college ke balong kumba rius pak mitai Kumudukot jong kamau sau CLD Block Demand Committee. Ngisobat ai kublai. Ya ka sorkar lengba iba presun bat lengba chief minister kila pen bena ban sa ai ya ka block hakani ka dong kathan Shiliang ka jongi. Bat sa ngangit kam kidon hak kabinet. Rengkat ng piro kan wara jingkia. Bat ngit kam piro pin menjur ka kabinet ban ong. Ngamenjur lang ya kini. Kejing ang nur jung chief minister but deputy chief minister kibalap menjur ya kani ka block sekani ka dong kathan ke jungi bat ngiyo i basyan baka government ka supply ya kani sakawai hoy kejing nang kejing start kalong ka badon kam te hnrei ngiyo i kum ki samla jung ka dong kathan bangidon kam ya ka science stream hagani ka dong kathan Shiliang gijongi nadu soma shadu mau khlaj ngam ngimdon ya ka science stream but ngatrai piki kena school pitip kini samla pule pitip lada pikwa long engineer lada pikwa long doctor pimla banlong doctor lemda piwan na ka science stream but pimla banlong doctor lada pim pendap ya ka need entrance exam but pimla banlong ki engineer lada pimla ban pendap ya ka JEE entrance exam bat ngengek skam bah kawai kani kesni barani ngengek skam ba nang nei hakhmat le sela dalong kepala ngin pelong ya kani ke shlem kum ke coaching center ya ka bangin train ki samla di jongi bakin penkre ya ki entrance exam kum ka JEE bat need exam kanang bikila banong ki doctor bat ki engineer bat ngayoi bat ngengek skam bat ladang ya trailang rekat bat ki paidbah bakani kan dairu ka shlem ya kaban ai kucing ya kaba pinya kun ya ki competitive exam ba pair hapo ka state bat ka ri India baro kawai POE ngi trelang baro ngi bron sarkar ong hot ngi don kam ngi trelang ki bobdon sarkar ki ong ngi trelang ya kata ki don kam ngi dawa ba dia kasrok ka baha nawai loy syadu banla chuduk sarenkor baro ngi trelang kumboy breu ngakme nanti bakaroy kapar kanang tuit kini kadong kathan jungi lada kani kaman sim jo kajing trelang kaman sim jo kajing nam ya wat dong na kamsa karoy kapar wan le utayo burong uta ko kilok bai lada kata kaman sim kadon tingin nam poi si sei ndrei kani kaman sim kabangidon menta kaman sim jo kajing trelang kiliang baro na kami nanti bakanang sam kanang kraw haki mensim jungi kum kinong elam bagi community ke bangin yoi ke jingjok ka wei hadin ko ipat ada kade yangi bangin perkhat saman kijaka ti kade ke jing kwa jingi banseng college kala kot shisha lada kade yangi bangin kijaka kubli shibana ya ke jing kraw muslim ke korio pneu ha ka ba ka korio pneu mau sau tungan ajing thapti ka bagior na kamta ka korio pneu hane mau sau kubli shibana aru ya ka shnong hangne
Kiba pilapan pau ya kam sim jo kaji trelang bangi. Na kapos ha ka bangi ni don kam ya kaji trelang pi ka snong ku ble shibun e kata. Bat na ta jo pi back no e kare kaji su thu bakla. Bakane ka kolat kam dei ka kolat jo ba renek. Kade ka kolat jo pi pai ba baro bat manta ka sngi kala shay khmat jo pi. Pila yo sngo pila yo e kalis jo ki founder sponsor hang tai. Ya ka bai honorable deputy chief minister ele yo ban on vel mene. Ya kalis jo ki founder sponsors. Aku abang orang pi, dei tangkat ni, tang kini kilis ki bagi dan mentah hakane, hakabagi yo perdi, dari dang dei hakhmat. Kin sanang bon, ki ban yano, ki ban ai, hakane college, namar pi langsung tu, makane ke college kade ke jong ki paidbah. Kamdei ke jong barane, kamdei ke jong boarding, kamdei ke jong doktor ke kirang sit, kamdei ke jong babu dihiran, kade ke jong ki paidbah di kare karo than baru kowe. Ngaku wa pin correct no yakane ke jong tu bakala kabadon hakiri ki benai baru ki balale. Bakane ka college kare ka joki paidbah. Tapi TV dengan beli skim dengan melak banai mbeng area jonga. Kum kedak ke bangaya bat ketilang bat hikum girong ba sponsorship body, governing body bat kan ka than barok kowe. Kowe ya ke fencing bela pani ya kan fencing ngan pele lamlak barok dengan persam pele barok ndus pak mitar. Dakanung le ngai discuss nakai ka scheme win discuss ngabut umli jopi anda ilam la abaro ruin le ka face wise bakum kadak bangan yarap ya kan di college ban bala abu mar di ke target dengan ula akwa pelawan bu kerteng dengan I donation bi kumbasan lak ka mata ktiyo kumba yarap ya kan diga nag benta suwi tulok to kan hikai tetraye ki patam nang tapat man tibu trai jo kan diga thanyu mar Ngang ay kublay kertang yung marinig. Katari ko bu matabi bu mangambi bu mau. Kublay si ibon ma. Na mauru kat bu kuak pala dengan won ngaru kat bunga kuak pala dengan won sendi habi bu ulang dekat ke bingilai na. Te ibu duduk kat sawam like kat prarum like atau nyebu balai pauterik. Dak kasi setar beli terai ke banga abad pi. Lat kenang like that. Ngini ya kam government sisi ngini ya kam business sisi ngimlos. Kublai sibon habang wan meni hani ngadap dengan mesin di sau kemen hado kata-kata. Kapan surprise yang aruba lembah kejing yoi jengai i emeli be ijongi. Idon kum kan ke visions nak bentaban penkiu ya kan dikatanya kan dia ris kan dikatanya bikot mau sau ideal ni ka siling umlum kumawin ke romba. Dah kejing don jong ni ke college ngala amrang malu malana do na mo sendramo karwat mo sau nong steng kalau along mulumla is equally distributed in term of education sector kata kadai kawai bak sorka kat thangnod habarok kilian namar piyo iba ke MD government ke jungi ka pher ban ki ki government balale point number 1 kumbong iba rini ni kum ki political party baron hakani ke sarkar MD ngila aban dia fight ngila aban dia team ngila aban dia dom ke for election handai nak benta ka jing penkiu ya ka than man pentroy ya benta kam jong bai ba ni don tang ka we jing but we face it on the same table kata ka de legacy jong MD government ngakenau bon project pawanang ni Kedar jong marini ngamnya tu ada nama ya udom yaki. Kejuan sop senga. Kejuan lang pergi dari kedai. Kau MD ki UDP napak mau keruat tengi klaim ya tu yo meli jongi. Kejuan panggil ti kesukain kamtan korban skim. Tahu nak kai kadau. Baru UDP yo my scheme yo uyong. You see that is the mindsets of our beloved people, but which is not exactly. Ni bertajung pingi ya kalama parti ni bu harut hanya yang isu jong bai pak ni bu ha jong do bat hakhmat do kumgino yalam jong pi jadi jong di college na soto klemu lokal meli jong ni kamla ban poi sai kaji yo ijngai ke jong kajung la jong ban te song ni pi do ka kor na do ka snong na do ka districts Lalu kiwai political party kebuang meneh
Markum kini kijai institution dari don keji jangan ngim lah banbo. Hon so tu ngikat badai politician. Kanu kebigile keke bagi jong maharin ni. So tu ya kata. Kung mengaruh song jong akat bangalek senarak suruh jong badai kam jungu jong. That is naturally. Hani kinong yalam kim juyo por ban sap kum mi kata ki penbaik ke kam bi dai ban penbaik. Nang mata ka jai beru jong ni. Da ka jing don jong ni ke college. Nga krem artetin hadin katuk anisnam kimi kirusan berkat dengan dikatakan kom ki doctors, kom ki engineers, kom ki professors, kom ki IAS, kom ki MCS. What artetin ni kata para koi hawat ngai ka momodom bipan bon teliwa tangamkan bon de gini namar hak education department. There is a procedure to follow step by step. Kata barok ni discuss about Emily Jopi kumbiang menito Sniawbhalang ay ngikan sorkar lenik adokran nama kabadang day ke college kabadang susudang. There is formalities follow properly and accordingly. Kamtam kum ke people's college ya kataru kumjuhi nama ramday ke basuk bansu ay jendak klem following guideline ya gini barok ya kinu ke bengila ini share lang kajimut pada lokal lembeli ke kebala ini persang maybe not immediately. A time will come, don't come and yasha.